Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Tóg an cúpán fáilimh. Tóg é. Túair an cúpán fáilimh. Dom. Túair dom é. Siúd. Go raibh Siad bhatha. Cad é seo? Is cúpán lán é. Tóg an cúpán lán. Tóg é. Tóir an cúpán lán de. Tóir de é. Siúd. Go raibh maith. Siad bhatha. Misha, tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Tóg an cúpán fáilimh. Tóg é. Túair an cúpán fáilimh. Dom. Dom. Siúd. Siúd. Go maith. Siad bhatha. Cad é seo? Is cúpán lán é. Tóg an cúpán lán. Tóg é. Túair an cúpán lán. Dó. Da. Túair dó é. Túair da é. Siúd. Go raibh Siad bhatha. Misa. Tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Tóg an cúpán fáilimh. Tóg Tóg é. Túair an an cúpán fáilimh. Dom. Siúd. Go raibh maith. Siad bhatha. Cad é seo? Is cúpán lán é. Tóg an cúpán lán. Tóg é. Tóg é. Túair an cúpán lán. Dó. Dó. Túair dó é. Siúd. Go maith. Siad bhatha. Misha. Tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. Tóg an cúpán fáilimh. Tóg é. Túair an cúpán fáilimh. Dom. Túair dom é. Siúd. Go raibh maith. Siad bhatha. Cad é seo? Is cúpán lán é. Tóg an cúpán lán. Tóg é. Túair an cúpán lán de. Túair de é. Siúd. Go raibh Go raibh maith. maith. Siad bhatha. Oh. How bad is it?